ngasi kalengi mari ni panba tang kun ga mathoi tha mari lising ani kun ga taru ing lebak pon bi nasi go rasi ful miyam da pawdam jari ahal bone lokot sab mes rasi ful ara patigi mating phangani paw su nungai ba tagani miyam go su mari phagani hoya phaba akangai sabadi wakhal then ba tagani lecha pakhang gi oina nungsi bana yamna chali thoni polam leina pu kismis bris rasi ful laibok phai wakhal thokani marup natana miyamna pamna banumini luri badi nulukna chatpa amadi marup khanba hai badi mathau tagani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei chini angangba bithurna singful afaba marup ki mating phangani thona phudokpana nathak thongmana chambi basu hengani asa chawbudi mangani ningthina khanthakho lecha pakhang yoina haijabadi tabi gani thoni polam lei angauba sangom karkara singful ning kanagi thawin sin yaudana pangba kanani michang khomba su matang chai yenabadi pharoi wa sungangan pangsinnaba phagani lecha pakhang yoina laibak phagani thawni polam lei higo mathangda lokhat saba singara singful aningba pangani sading hanthaba ngamgani afaba thabakta sel thadaba singaranu adubu miwa thajarabadi huranmana khudung chaba laukrani lecha pakhang yoina mai pak chagani thawni polam lei higo kanyara singful asawbo losilwa madi hoya phagan atopa saklonda manglom da khong thangjin madi lepkan mina lakchaba ngamloi lecha pakhang yoina ningbana mo oigani thawni polam lei chini angangba tulara singful maram khangdrabadi ningba khudingda khuchaw thagan wanom thaunom kanaba imung manunggi wa tabani hena phaba arang arak phangbadi lei lecha pakhang yoina laibak phaba wa li thongni polam lei angauba sango brisik rasik ful mitopta thajaba thamlabadi marup kainarani thiba humba kandrabadi marup amadi nasana nai mayeng tagani thajadana nathak thongbanadi chanbigani lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei chini angangba dhanu rasing ful angam bagi thawin sin na sa na nai mayeng taba paraki loksing su sonbana warep loroi da banumini oijaba thibadadi ningba thungani lecha pakhang yoina laibak phagani thawni polam leinapu kismis makara singful anauba thabuk pangboda mangjaba khara lerbasu kidabana mafam kanjagani yengnaba laksin jagani angamana chanbigani poram yatpa hai lecha pakhang yoina matam mangani thawni polam lei angauba kumbra sigful yengnabana khudung chaba lakhidana ba wayamna nganganu yenaba yaurun lausingna pambai oirabadi kanagani mangba yaba lan phangani lecha pakhang yoina landabana saphagani thawni polam lei asangba higo aroi boina lokhat saba minra sigful miwa laudraba amadi akangai sadraba yamna saphagani puningda phaurukpadodi pangba ngamgani nakha thabagi mateng loba matang chagani lecha pakhang yoina ningba thungani thawni polam lei higo thawni polam singasi isana ningjaba laida soidarmaki katpiyu mahi soidana phangjagani matang ngasida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal khwai punangpu aroibada rajin khumukchamna amukka hanna khurumjari